Muerto el un 72 abuela viuda, residente del barrio Capisan. Después con él encontra muerto ya el más residentes del barrio, pasada a las 11 ayer tarde. Con el víctima, ya puede conocer como si Filipa Bernardo, quien mujer del antes víctima de cortada de pescuezo na semejante barrio. Base na initial investigasyon del Police Station 7 na Santa Maria, con el víctima, ya encontra lang sin vida ya. Isang grino el cabeza abahoy ponoy koko na di ila lugar. Asigun con el investigador, ya pega con aquel kuan, aquel o certain palo ba na kabesa con el vieja. Nasabi to vieja aquel mga 73 years old ya. So, amo lang el cause of death di suyo. Base na investigasyon del PNP, cuantos mga residentes del lugar, ella insinya con el apo del mismo víctima, nombrado como si Edgardo Canela Bernardo, 30 año el edad, residente también del barrio. Él asigún el responsable na krimen, razón para investigar con él el PNP y pone adentro calabozo. Si Cap del Capisan, amo si lama, kabar con ese le ta insinya. Nese gente. Ta finaliza ahora la autoridad con el sacada de información a mga residentes para puede planta formal caso con el sospechado. Por seguido también asigún el familia del víctima planta caso con el sospechado, que familia lang di ila. Sita acorda el marido del víctima, ya encontra curtao cabeza na di ila barrio, que el sospechado también, su sobrino lang o familia lang syempre di ila. Del mapasaw meses este año. Albert Luna, Dateline Zamboanga.